Merhaba arkadaşlar, ben Osman Gönüllü. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün basit bir tamirat işlemi yapacağız. Nedir bu tamirat işlemimiz? Elektrikli süpürgemizin görmüş olduğunuz kablosu aşınmış. Kablo koruyucusu yerinden çıkmış. Bu kablo koruyucuyu yerine takacağız. Tabii daha öncesinde aşınan kablomuzu onaracağız ve kablo koruyucuyu yerine takıp sabitleyeceğiz. Bir daha çıkmaması için bakalım nasıl bir karşı önlem alacağız. İlk önce süpürgemizin toz haznesini ayıralım. Açalım. Ufak elektrikli aletler evimizde bize yardımcı olan ekipmanlar, fakat hepimizin başına gelmiştir. Bu gövdeden kablo koruyucu çıkar ve zamanla da kablolar kopmaya başlar ve çarpılma tehlikesiyle karşı karşıya kalırız. Bu tür tehlikeleri yaşamamak adına bu tür küçük onarımları yapmamız gerekiyor. Evet, üst kapakları söktük. Şimdi gövdeyi kapaktan ayırma vakti geldi. Son vidamızı da söktük. Şimdi motor kapağını gövdeden ayıralım. Evet, gördüğünüz gibi iki parçaya ayırdık. Fişlerimizi de çıkartalım. İçeride rahat çalışabilmek adına parçayı da söküyoruz.
kablomuzu içeriye doğru ittireceğiz şimdi. Şimdi burada kablomuz bayağı bir deforme olmuş. Biraz daha içeri salalım. Dışarı alalım. Evet, şöyle göstereyim. Umarım görünüyordur. Kablolar neredeyse yanmışlar. Bu mavi kabloyu kesip onarmakta sıkıntı yok. Kahverengi kabloyu da bir şekilde hallederiz. Bu kablo tutucumuzu sıcak silikonla bu bölgeye yapıştıralım. İlk önce kablomuzu da bir ayarlayalım. Aslında da aklıma daha güzel bir fikir geldi ama evet, öyle yapalım. Evet, kablo koruyucumuzu ters taktık. Şimdi silikonlayalım ve kurumaya bırakalım. Silikonumuz kurusun, tekrar devam edeceğiz. Silikonumuz kurudu. Kablo bağlantılarımızı yapmaya başlayalım. Maviyi buradan sökmüştük. Sakat iş yapmayalım.
Sökmek her zaman kolaydır arkadaşlar. Takmak her zaman uğraştırır. Şu an beni uğraştırdığı gibi. Evet, montajımıza başlayalım. Evet, üst kapaklığımızın montajını da yaptık. Şimdi bu kuyruğun montajını yapacağız. Evet, burası da tamam. Şimdi kablomuzun bu çıktığı yuvayı tekrar sıcak silikonla dolduralım. Evet, sıcak silikonumuz kurudu sayılır. Biz makinamızı bir test edelim bakalım. Evet, makinamız da çalışıyor. Herhangi bir eksiğimiz yok. Bugün de küçük ev aletlerimizden elektrik süpürgemizin kablo tamiratını yaptık. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.